Mba ro o'du aziri kaliri kaliri na le vuri. O'buti onyiruni, eri o'du aziani, mba ro o'du aziri'i, Opi ma ovu inzizaru. Waraga azi nduni'i, aji pini yi trazu tualori, ingazu nabi Munguni wereru vu, ingazu Jeffersonville, Indiana. Ma ayikosi tu, Munguni amani nabi wereruni ifezu, ani ama alalu dria wudukurusi arariki, icokiri ma waraga isuzu ra, azini 'ba ecopi kori pini, azi 'diyi ki azi yiniri nga waraga nde ojazu, kaniku azi ngaza towiri, azi ngaza towi ada adaru, tepo awa'diki jizu 'ba pini ti eyi vurisiri'i. Mungu ma co cucu emi dria dria. Amena. Aleta lu zita azi, mi ama drio mi ko'bo, mi afa jo odu vurini cari amgboru, nyaka minirini okori oko oko, azini mi co ata afa jeza ofe ku 'dini ra, e'yo azi adripi Branhamni 'yo driniari 'dini. Mani ta egariarisi eri muke andrusi. 'Yo di, o'duko ti, azi ngaza Orindi Alatararuni, kalito drini azia, toko aro, mudrini azia alia, esele kalisu drini towi, azini kalisu drini azia pi alia. 'Yo kini, Ibrahimuni uru 'daa oku ini Sara be, abaza kokoru sa kakau alia, yi ma nyaka eroari si ndra ele ero etea 'dale. Te nga ki ndra kiri azi Opi dri ra, ki ndra ale Munguni kililiri alia. Tro yini andra dri cizu were were 'ye 'ye ngoni arisi ra ti. Mgbaria 'ba dria Mungu dri azi ngapi, adaru asi adasiri ki sa 'daleri ki isu ra. Ada ama isu ra. Ani ka mi osu mi mu anzi nyiri pini afa pa sukulu vuri isu ngoni ngoniari, mi mu afa 'do ofe, kaniku afa 'do ofe ngoni ngoniari, mi runi ku, afa lo vupi 'yezaruri alu. Eli ava eri ma aziza dria. Drio aneni nga 'ba alatararuni ovuzu adizaru ku, vini eri ma orini mukate a'iria ku indi. Ani e'yoni yo. Amen. 'Data adripi Branham'i. Sa 'disi ama eri ingazu adripi Branham vu. Orindi alu alu 'da eri ma mvi ma dria. Azini ani ki ra kini eri ndra Orindi Alatararuri'i, Mungu e'yo nzepi trai 'ba o'duko ti ojipiri vusiri. Ani ama eri Munguni e'yo nzeria, i ma nabi ovupi 'ba eri ma paria nyakua 'diari vusi. Ovuni lu Jeffersonville-ni a'dule ku, ovuni lu Indiana-ni a'dule ku, te amuro wudukurusi ndulurini, erini amani feta onyiru Munguni 'di fezuri, i 'dapi adripi amani onyiruri vusi. Ani Orindi Alatararuri ka emu nabi azi vusi, Orindi Alatararu ovupi kini 'yozaru ci pari azi nduni alia wudukuru kala aziriani, cani esele co 'di be ku. Afa nabini 'yori eri afa Orindi Alatararuni 'yo kanisaniri'i. Ani ama eri di adripi Joseph Branham vu. Sa 'disi di waraga aji pini yi trazu tualᴜri'i ingazu Branham Tabernacle-a, azini adripi Joseph Branham vu. 'Di di adripi Joseph'i. Amuro ale ekeri alia lele tu 'diyi la. Mungu lele turi la. Alekini o'a mi ale ama singirisiri alia ku. Ata, ife ama ma ciki mi ale ekeri alia. Ife a'duki lu e'yo alu 'doa azini 'daa ku, fezu ma ti ma embataki, kani a'izaki, kani afa azi 'daleni. Ama ma 'duki e'yo ma dria erini ovurile, e'yo bari a'izu dria, afa dria Yesuni imba amani 'yezaruriki. 'Da ama ava taza angiri dika aliruri'i. Ovuzu Mungu ma ale kililiruri alia. Alekini eri dri e'yo erini le kuri 'ye ku. Te e'yo erini leri 'yezu afa dria amani 'yo azini 'yerisi. Aleki o'a eri ma agupi anzi azini ezu anzi ovupi 'bazaru dika yi 'dapi 'bo 'diyi ki. Ama 'di eri ma ale kililiruri alia, azini e'yo erini leri ki 'yezuri isu ngoa ya? Le ama ma muki e'yo erini vu, a'disikᴜ ani ki ra eri ma e'yo, e'yo adani azini idrini. Eri ma e'yo sa dria alᴜrile, eri ma otitaki sa dria alᴜrile, a'disikᴜ ojani i kᴜ. E'yoni lo amani, giriko ndra erini e'yo ki 'yezu pale okorisirisi, eri nga sa dria 'ye alᴜrile. Le ma awi 'dani 'dani alᴜrile. Eri ma asisile enga sa dria ovᴜ alᴜrile. Eri ma e'yo 'yeza ki enga ki ovᴜ sa dria alᴜrile. Geri erini e'yo ki 'yezᴜri, geri erini 'ba ki atizᴜri, geri erini 'ba ini ma dri cezᴜri, eri nga sa dria awi alᴜrile. Biblia 'yo amani eri ma e'yo 'yo japi kᴜri alia kini, e'yo Opiniri ni lo emu eri ma nabi pi vᴜ a'dule. Cani eri ece atalo azini 'ba sukulu dinini lapi 'diyi pi vᴜ kᴜ, te lᴜ eri ma nabi pini. 'Yo vini kini, i cani e'yo azi 'yeku kpere, ini nga e'daria oko i ma nabi pini rakaka. 'Ba ada le o'du dria otita 'ba adani edeniriki, ovᴜzᴜ dri cezarᴜ agupi pi ma ongᴜlᴜmᴜkisi, te 'da ovᴜni drio Mungu ma gerikoni kᴜ. Eri sa dria dri ceria Munguni omveniri ma ti pe'i, nabi ovᴜpi 'bazarᴜ e'yo be i ma 'bapi ma dri cezᴜri'i. Nabi 'da ndra ecezarᴜ, azini eri ndra pezarᴜ dri cererᴜ sa 'dini. Mungu pe ndra azini 'ba ndra dri cereka azi kakaᴜ ovᴜpi efizarᴜ Orindi Alatararᴜrisi niki ra, azini ovᴜ ki pari eyini be ci. Te fe bile ndu liza drileka 'dapini kini, emi oa ki ziri aci pirirᴜ 'da vᴜsi. Aci pirirᴜ 'dani a'dᴜ 'ye ya? Eri 'ba pi ma dri ce etusi azini inisi. E'yoni di vini lo amani kini, ekile o'du ndra Sodomu aliari pile, eri nga vini ovᴜ trotro sa Mvi 'banini ecezᴜrisirile. Eri ma e'yo Malakai su aliarisi, azini e'yo siza cini alia, eri mu dri ego vᴜle kanisa erini alia, rua ti alia ada adarᴜ, 'ba pi ma alia, 'ba ada pi ma alia, giriko ovᴜzᴜ nabirᴜrisi. Ama nga nabi 'dini ngoni ngoni? Eri nga ece eri a'di 'yeari e'yo sizasi. Eri nga e'yo ziza asia mgbari kini ra. Eri nga e'yo ma driari ece 'ba pini. Eri nga ovᴜ e'dazarᴜ aci pirirᴜrisi amuro ma dri cezᴜ. Munguni nga vini fe i ma e'da ma ovᴜ 'duzarᴜ i ma nabi be. Azi 'diyi nga ovᴜ Yohana angᴜ ilipi yi alia Patimoarile, o'bizᴜ eri dri inzita fezᴜ. Te eri nga 'yo kini, mi 'yeni 'dini kᴜ, a'disikuni ma ati'boni mile, nabi ma eseleni, mi fe inzita Mungu dri. Amuro muni eri inzi kᴜ, 'ba ada 'da'i, te Mungu 'ba ada 'da aliari inzi'i. Eri nga ni ra kini i 'ba Munguni peniri'i, e'yo e'depi kᴜri nzepiri'i. Eri nga ni ra kini i 'ba o'dukoti ojipi malaika azirizᴜ Munguni peni 'da'i. Wᴜdukuruni nga o'duko Munguni e'yo nzepi eri vᴜsiri ne ra, azini eri ra, azini ki nga ne Adamu oko 'dani ovᴜzᴜ ijizarᴜ vᴜle. Eri nga amuro ma dri ce aci pipirᴜrisi. Eri nga e'yo niza evᴜri isu engazᴜ idri 'da vᴜ, azini eri nga e'yo nde fe amuro vᴜ, eyini muria giriko angᴜ azizarᴜri alia. Amuroni nga o'a e'yo eceza be, azini eri nga ni ra kini awa 'da Mungu ma o'dukoti be ovᴜpi i fezarᴜri'i. Awa 'di Mungu ma giriko feri'i. Awa 'di Mungu ma ale kililirᴜri'i. Mi mu mi ecezᴜ ama pie Sabatusi, sa 2 etualasi, Jeffersonville ma sasi, i muzᴜ Munguni i ma omi oja ra ya, kali 15:3-3:0. Adripi Joseph Branham'i. E'yo siza la de nga inzita drᴜsiri eca kᴜri. Eri Kalafe chapter 32 verse 31. Kpere sa vᴜlerisi, Mungu ma eco ecoco emi dria. Mi o'a eri ma ale kililirᴜri alia, ani eri nga i ma aziza miniri pi ma ta mba, azini fe i 'yezᴜ. Amena. Mungu ma eco ecoco emi dria, azini shalom. Branham Tabernacle-i.